Te przewody są podłączone. Tu jest podłączona biała kostka do zasilania, a tu jest ten niby uszkodzony emulator CAN stwierdzony przez montera. Przekręcam kluczyk i radio się nie włącza. Naciskam tu. Radio się też nie włącza. Wyłączam kluczyk. Przyciskam tu. Radio się nie włącza. Jeszcze raz włączam kluczyk i radio się nie włącza.